Khawna Bey College ingdeng 39 Annual College Week kapaman pon. 39 Annual College Week kechengsi arni lake porphai nerkep ra chitim apor Khawna Bey College Principal Doctor Dhananjay Narjari ahin pensi lama pangjar pon. Laso aphi college along department tin lo kachari ariso ejang atum Khawna Bey College pen Dongmukam ahithi an amena mena pindeng sumpot lapen amena mena department kedo an kachepaklang ponsi armu kachejeng pon pangcheng pon. Laso aphi kapathu ahin volleyball kepathu pensi pangcheng ponlo. Lasonsi kechengsi arni aphan volleyball, 100 meter running race, long jump, high jump, quiz competition lapen hirjir kachepate lapen kekan kachepate kechengsi arni paman pon. Bangso arni Khawna Bey College Principal Doctor Dhananjay Narjari lapen Vice Principal Babu Teron lapen thanbang anparta lo kachari ariso ejang atum chetongdunsi ardi pidun. মানে আমি 39, মানে 39 ইয়াৰ্ছ হ'ল। সেই 39 ইয়াৰ্ছত যিটো আমাৰ আজি যিটো কলেজ উইক, সেই কলেজ আমি পাতিছোঁ ৰাতিপুৱা। আমাৰ ৰাতিপুৱা আমি ফ্লেগ হইষ্ট কৰিলোঁ। ফ্লেগ হইষ্ট কৰাৰ পিছত আমি মানে কালচাৰেল প্ৰচেছন আমি কৰিলোঁ। গ্ৰেটাৰ ডকমকা এৰিয়াত আমি দেখাব পাৰিলোঁ যে cultural procession, through this cultural procession আমি young upcoming generation inspiration কৰিব পাৰিলোঁ। আমাৰ মডাৰ্ণ যিবিলাক মানে ইছ্যুজ আছে, problems, current problem issues আছে, এইবিলাক ইছ্যুজবিলাক আমি through cultural procession আমি সমাজক এটা মেছেজ দিব পাৰিলোঁ যে এইবিলাক ইছ্যুজ লৈ যাতে মানে আমাৰ সমাজত যাতে শেষ হয়, সেইবিলাক বিভিন্ন ধৰণৰ ইছ্যুজবিলাক, প্ৰব্লেমবিলাক আমি এইটো এনেকৈ দাঙি ধৰিছোঁ। ঠিক তেনেকৈ আকৌ তাৰপিছত আমাৰ কাৰ্যসূচী আছে যে literary competition, quiz competition, debating competition এনেকৈ, আৰু কালচাৰেল কম্পিটিশ্যন, নাচ গান এইবিলাকো মানে পৰ্যায়ক্ৰমে পাৰি হৈ থাকিব। আজি ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু আজিৰ পৰা 6 তাৰিখ, 6ত মানে শেষ হ'ব। মানে completely one week long program continue হৈ থাকিব। সি আমাৰ কিবা college week. Pen ne college ke establish in 1984, lasi pining an abangke 39 angdeng anlo. Lasi laso aphrang sitame la 39 years nangkele pining an, laso aphrang sitame college week abangke dobomlo. Sitame pini ason 39 years kechok an abangke principal Doctor Dhananjay Narjari aphan ta choro-re, alangli kebor-i pen pining an abangke alir alon piponpiklo. Si kecheng ajai mek abangke nelitum flag hoist tangdet pen ako cultural rally procession. Ladak college pen bar ponlo, Dokmoka town an, ladak pen abangsi total nine department do, nine department atum ta kadokave amena mena theme chen ponsi participate dunlo. Lasi non puthot ajai mek abangke volleyball pathudet ako 100 meter race for boys, long jump, high jump pini dolap ko, lapen 100 meter race for girls, 200 meter race for girls, long jump, high jump la kadokave. Lasi pini pen kecheng jutmo tarik 6 an, tarik 6 abangke cultural prize distribution plus cultural program open. Lasi halaso arni abangke nelitum baji 2 pen abangke singer ta mehanglo, ilitum kecheng hamnai Kangsa Ingtipi lapen Sanjit Ronghang kan si hanglo. Alohi ason chuphan ason ta doji ma, alohi. Alohi pu abangke nelitum lason man abangke sohot abangke cultural program chethak. Ajai mek long. Kadokave osomar atum competition dopo abangke lake open ahut abangke lake. Lai, ilitum kecheng on, ilitum